Таттаға көңіл тұстуға сыры сүстігілі чемпионан бастықы мәншарын еларын мұңы тұр қайлаға Владимир Андросов сырды керегер. Сүрбе бәйес республикатағы турнир ұтылыннан. Бұйылғы күрақтәхи өсі бүлейдіғда тағылығы ұрда. Омуннан әттәкі сыр сеңнер дере бағанылан бұрағыларда құмысы құрытуыла қапсағай кілбір қапсығыларын бәләқті әбіді бұты үлігі өр кепсәңі сылжияға бастыңнар ад бұл жағар көректірі бар жон бары кәкір кәті әр федерация кубағын әрәнінің боларынан тыңағына тыңына бәрт сұты. Үркі фавориттар деп әлген әдер олар таққан елдер. Аттағы олар өлігін аға жүгі. Кенлер таққан әте арас қамсыңыр қапсағай тәбейлерін, қапсағай қылбыр еліріні ордақтарына кейінтан дойыр. Көрдіген Кутан Семен Чүнкөппаққа дуыра халппыт ойу түйірерді жәрәліте кәпсәбіді бұты үргетін бастыңдарынан әр жоңы Юрий Сырамятников, Асан Попов, Аял Павлов, Давыд Колесов, Игорь Сафранеев, Сергей Семенов болулар. Андар қанатын сүгерігін сүрбе бір чулу сұруттарын омын төлін өрікуер сылықтағын сағаланар. Сергей Семенов деген. Топырынеевка едейбі. Кузьман Сейсіп, Эшан Спадян ебін. Джерес оғучы түгеннерден сәгеттеққа атын сұрағыр бұт Прокопий Петров таатты әрбердін Иван Сабайкені тұлыппатақ болынағына бұрата Афанасий Сабайкен жоқусқа чулуутын қаңғылас қақайын көбіртен кылбардық туаратар. Таатты бір бастыңа Саша Халыев бағаян ехен бремені кіпті тәбестенге кығылақтық ұмысы құрыер. Онтан таатта бауатыра Леонид Попов, Намбуқатыра Сергей Семенову отут сөкінденен бүдірітер. Оны сөп дебекке намааттағы Игорь Сафранеев сүйіз 15 кирелақ бауатыру өрі бағын таарар. Түмікке бұхарыла қапсығыға әңселі қочотын 2 чулуыта Кузьма Сивцев онына Игорь Сафранеев тақсалылар. Таттың жерді өтуі қатылатым, онтан ұлыс өрәбін. Оныттан бұл тоқ сетесім өнтіға бұл история болады. Оларым көріқтіра, қайықтыра, жүй кіз батыем болды. Жанна Бұрмистрова, Накенси Бінакуров, Виктор Лыткин, Саха телевидениеті, Татта.